Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu, kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Salamaik basuo baliak dengan kami, Balerong, Sanggar Teater Audio Jakarta, pimpinan Angku Yus Datuak Parpatiah. Di usia Balerong nan ka-24 tahun ko, kami sajikan sabuah paket parbincangan tantang babaliak banagari, yaitu satu parwujudan dari aspirasi masyarakat Minangkabau nan tarpandam salamo Orde Baru mamacik tampuak jo tangkai nagari ko. Sangajo topik ko kami angkek, karano masalah babaliak ka nagari adolah masalah awak, dari awak dan untuak awak, dalam mampartajam kompetensi badaerah manuju kasajahteraan nasional dalam bingkai Negara Kesatuan Republik Indonesia nan dicinto. Apo nan kami harapkan indaklah lain. Insya Allah, pamunculan kaset nangko akan marupokan sapatah rantiang di antaro satumpuak kayu api unggun nan sadang bagolak manggajolak dalam mamatangkan program otonomi daerah mancapai Sumatera Barat nan jaya. Jaya di kahidupan material lahiriahnyo, jaya di bidang spiritual rohaniah di bawah naungan rida Allah. Amin. Amin.